Baik, Pungkaham, ini 28 tarik Januari 2026 Salmari, angkaisa okong tini sanamu sunggo, sini TIPRA hasteri jota TIPRA satai habu bagrano, tamu kangke angje sar bosor otikrom engkha tau 5 bosor ya predi tongo, Mangia Kamini Zonal ni chairman hisabe ang poskul khaikya, ok khaimani bisingo kebangma samung khaimani bisingo phono khub paribarik kostoni bisingo khaifika kinu tabo ani je khaklapni je bekreng baijak ek somoy ani accident mani abo belai tak barijak aboni bagai ang 1-2 mas moto ang priorities bai salaina konai ang opusna apato resign di mana hakai marika tamung kangke ani family wo ang jori azime kan family wo tai kunu mungsa krai abon bagai ani saknang puilas namina hakrana abon bagai nang okongno kisa tini je ani je video family region kangke tamung kangke ang khakhayo ani sori daitona hambana taisa haino hai ani sak sori kaham khai ang sini TIPRA sini bagai taisini habu bagrano haino hai taisa daitona hambai logiri manan he asa khe jotorno hambai Bobagra long live, TIPRA long live, TIPRA Motha long live, hambai.